Haino hai khungsa bike malkhung speed khe phai thutai rwphaimani bai langma arikha khoroksa borokni mung Monidas Debbarma. Patimung Teliamura thanani Hawaibari Assam Agartala lahar kotoro. Paithago amchaini lukurok nugwi Monidasno twlangjakha Teliamura bwkhakse sakhamnogo. Patimungno twi thwinaini bwsla sai khwna rwkha buma Monidas Debbarma Teliamurani simi hati khlai nogo kiphilwi tongmani hwnwi. Abo hai jorao no Hawaibari amchai Assam Agartala lahar kotor twi achomsa speed khlai phai tongnai khungsa bike thutai rwphaimani hwnwi. Abo bai belai kheno sago dukhu mankha Monidas Debbarmani. Abo hai patimungno nukha hinkhe no amchaini lukurok a sago dukhu mannaino twlangwi thangkha Teliamura bwkhakse sakhamnogo. A koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi soikha nokni bororok. Paithago sakhamnogo thangwi soikha hinkhe no sakhamnokni saknainirok thwikha hwnwi sakha bono. তোমরা বাড়ি কোন জায়গায়? হাওয়াই বাড়ি। কি হয়েছে? কি ঘটনা হয়েছে? বাইক বাড়ি মারছে? কোন জায়গায়? হাওয়াই বাড়ি? তাইনে কোন দিকে যাইতা, তুই কই যাইতা আসছো? মানে এদিকে আইতা আসছো নাকি বাজারের দিকে? তোমার কি হয়? কি হয় তোমার? নাম কি ওনার? মণি দাস। বয়স কত? হ্যাঁ? আচ্ছা, যে বাইকটা বাড়ি মারছে, বাইকটা ধরতে পারছো নি? ধরছে? পুলিশে ধরছে? লোকটারে পাওয়া গেছে নি? না শুধু বাইকটারে পাইছো? কোনটা? আচ্ছা, তো তাইনে কি তেলিয়ামুড়ার দিক থেকে বাজার, বাড়ির দিকে যাইতে আসলো? Yang thai khaksa phaising a patimungni yagulono patimung thaini kharwi thangmani koktwma a bike malkhung sonai. Paithago Teliamura thanani police patimung thaio thangwi a bike malkhungno thanao twlangwi thangmani koktwma. Abo hai kheno bike chaloknaino arrest khlainani bagwi chaitugwi naitugmung ongkhorjak tabuk Teliamura thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.